So, da wären wir wieder und der Hund ist uns ziemlich gerade abgehöselt. Und ich muss, glaube, das Mikrofon ein bisschen umstellen. So. Where is der Hund? Dort vorne ist der Hund. So. Fahr, weiter, lauf. Tschüss. Wuff. Ach, du bist doch dumm. Na, hast du dich jetzt festgepackt? Ja, dann. Komm. Ich möchte eigentlich mal die Nebenquests ein bisschen weitermachen. Ah, jetzt habe ich schon wieder vergessen, dass ich eigentlich hätte wollen erst weiter aufnehmen, wenn ich dort wäre, wo der Hund mich eigentlich anführen will. Mach einmal! Ach du. Wo geht's durch? Da geht's durch. Der Hund hat's noch drauf. Search Dog. Hm. Voll der coole Dog bei mir, yeah. Es wird dunkel. Ah, schön. Was? Ich frage mich gerade, wo wir überhaupt durchlaufen. Hm, irgendwo an. Und dann ist etwas. Oh, ich schon gedacht, das ist irgendein Viech. Aha, du. Weißt du, dann laufe ich halt ohne dich weiter. Ich bin noch ein bisschen schneller. Wo sind wir da? Ist das Helgen? Sicher ist das Helgen. Wo ist der Hund? Wer ist der Hund? What? Wer ist der Hund? Hä? Ah. Where the fuck sind die? Von wo ist der andere? Der geht aussen rum. Ich gang rein. Yes. Ups. Okay, rushen wir durch. Rushen wir durch. Where you are? Wo bist du? Dort bist du. Wo nicht bist du? Hm. Verdammt nochmal! Gold. Wo stand er? Wo ist der? Steht da nicht. Hm. Gut, wir müssen raus. Ich weiss, wo gar nicht der Ausgang ist. Ich stecke fest. Gut. Wo ist der? Wo ist der Hund? Wow! Yeah. Ich bin schwer am Fight und der Hund hängt irgendwo. Ich frage mich gerade, wo der ist. Der müsste genau vor mir sein. Where the... Hund? Ah, dort. Und schon ist Winter. Und weiter geht's. Wo bist du? Ich habe irgendwie das Gefühl, ich kenne den Pass, aber ich weiß nicht, woher. Okay. Das ist hure weit, hey. Ja, ich glaube, ich weiss, wo das ist. Hello. I've been hunting and fishing in these parts for years. Ah, da ist es. Geh rein. Ich bin schon da rein gewesen. Kann das sein? Ja, genau. Barnabas. Ich habe schon ein paar Leute gekillt, so wie es aussieht. Das muss wie ganz am Anfang sein. Part 13 oder so. Aber ich weiss nicht, irgendetwas ist mir seltsam, glaub, vorgekommen. Ja. Voll. Ich weiss es noch. So halbe. Jahre seither, wirklich. Das ist also geil. Ich frage mich, warum es da innen Schnee hat, wenn da oben eine Decke ist. Dann geh weiter. Ah, genau. Du Gesicht. Du Gesicht. Da. Means, let's hear it. It's the least I could do since you already helped me grant one final wish for my last worshippers. They were suffering so from vampirism and begged me for a cure. Then you came and ended their misery. I couldn't have planned it better myself. So, what's your heart's desire? What kind of deal can we strike? Ja, genau, Barnabas. Ja, End of the Civil War, genau. That insufferable pup, forget it. Request denied, no deal. I'm glad to be rid of him. Even if it does mean I'm stuck in this pitiful shrine in the back end of nowhere. Well, perhaps there is a way he could earn his place back at my side. Maybe. But no promises. There's an axe. An incredibly powerful axe. An axe powerful enough for me to have quite a bit of fun indeed. If you bring it to me, I'll grant you my boon. No strings attached, no messy surprises. At least not for you. As I recall, it's resting in Rimerock Burrow. Barbas can lead you right to it. Little Mutt might even earn his place back at my side. What do you want again, genau. Warte mal, ich habe die Axt schon geholt. What? Wo haben wir's gehabt? Hä? Weiß gar nicht. In Rimerock Burrow, there's an artifact called the Rueful Axe. Bring it to me, and I'll take Barbas back. Simple as that. Barbas! One of Clavicus's little jests. A wizard named Sebastian Lord had a daughter who worshipped Hircine. When the daughter became a werewolf, it drove Sebastian over the edge. He couldn't stand to see his little girl take on such a bestial form. The wizard wished for the ability to end his daughter's curse. Clavicus gave him an axe. Ho, ho, ho. Fies. Ja gut. Komme ich da gerade raus? Nee. Where the... Oh, irgendwo am scheiß End of the World. Nein, sicher nicht. Den kann ich nicht an im Moment. Ich gehe lieber zuerst... Deadrop's best friend. Dragonborn oder Dawnguard. Wo immer das ist. Travel to Solstheim wäre auch nicht schlecht. No. Das heisst, ich muss zuerst mal raus aus dieser fucking Höhle. He? Jung, jung. Schieß Barnabas da. Natürlich muss jetzt das Spiel gerade das Problem bekommen. Soll der Scheiß? Willst du mich verarschen? Hure Scheiß. Grrr. Scheiß Norton, verdammte... Gut. Ach gut, du schieß. Ich komme echt kein Bild mehr über. Scheiß Norton! Was willst du überhaupt? Gar nichts willst du. Da mich ich.